Mutlu günler. Doku yamalarından bahsetmek istiyorum. Kullanılmış olan doku yamaları ile ilgili sorular geliyor bize. Meme onarımlarında kullanılan doku yamaları çok çeşitlilik arz ediyor. Biyolojik kaynaklı olanlar, yani başka bir biyolojik hayvandan elde edilen olabilir veya insandan elde edilen olabilir. Ve biyolojik olmayan materyaller olarak ikiye ayrılıyor bu biyolojik meşler veya biyolojik doku yamaları. Biz bunları ne için kullanıyoruz? Temelde memelerin içi boşaltıldıktan sonra, bu herhangi bir nedenden olabilir, kanser nedeniyle veya genetik bir yatkınlıktan dolayı, boşaltıldıktan sonra memeleri tekrar doldurmak için bir silikon kullanıyoruz. Silikonları desteklemek için bu söylemiş olduğum meşler veya yamaları kullanmaktayız. Bunlarla ilgili daha ayrıntılı bilgileri ileriki bölümlerde sunacağım.